Hello. Atamuka tu sijali anakufa kidogo lakini. Sawa sawa sawa. Oh, unachukua? Eh, ni Bas. Toa speech about that. Why does this people do like that? Do you have that message? No, ndio nataka sasa. Wewe hiyo message mimi ndio ndakupa. Why there is a kwa nini? Niko hapa. Let's go.